Mae'n debyg, Magres, eich bod chi gyda'r cyntaf i'w chlywed hi erioed. Ydw. Y cyntaf, dwi'n meddwl, ar wahân i Irene. O'n i'n mynd i Arwyn, ond na, dim Arwyn chwaith, achos oedd o babi jyst oedd o. A mi oedd na barti yn hi David Richards a Mary, cyfarwyddwr, a ffrindiau mawr i Ryan. A mi oedd na barti dros dolyg yna. Tua 60, 5-66, rhywbeth felly. A mi ddaru Ryan weiddi yna i, a dweud, ti di wrando ar hon? Ac oedd y stôl piano efo'r lle i ddau arni hi. A ni'n istan i ymyl o, a dyma fo'n chwarae hon. Be ti'n meddwl o'r garol yma dwi'n newydd? A mae rai mi ddeud, pan glwys i chi tro cynta, fedra i'n deud, mod i di gwirioni, achos oedd hi'n... Dwi'n gwybod bod hi'n anodd i bobl feddwl, ond oedd hi'n mor wahanol i'r Carola. A dwi'n cofio deithrian, o chwarae hi eto, i mi gach ddwyd ti eto. A mi ddaru Irene, mam Arwyn man hyn, ddeud wrthai bod rhywun o'r criw di-Gymraeg, mi ddudodd o, it's so different, it'll never catch on. A dyma ni hanner cam mlynedd yn ddiweddarach yn ei chanu. Mae'n mwy o poblogaidd, ia. Beth amdano ti? Dwi'n sort o cofio pan ddoth y single allan, nathon ni'n neud llun ar clawr y record. Oedd Bethan dy chwaer yn sôn amdano fe nawr, lle oedd y ffrindiau i gyd o lle oedd ni'n byw, di dod mewn a eistedd a fod... llun yna? Yn llun i, dwi'n nabod pob un ohonyn nhw. Ie, a cod teddy bear i hwnna. Beth am y gan, ta ti'n meddwl, fel un sydd yn cyfansoddi dy hun rwan ac yn y myd cerddoriaeth ar wahân i actio? Wyt ti'n gallu diffinio, oedd Magres yn dweud bod hi'n wahanol iawn i beth i bod o'i blaen? Mae bron fel ballad, dydy. Ydy, ma hi. Dyna beth oedd yn wahanol Ddim fel Carol. Na, ddim fel Carol, fel Emyn Carol mewn ffordd. Ti'n meddwl fi'n meddwl? So, wrth gwrs, mae'n siŵr ar y pryd, bydd y pobl yn meddwl, beth i hwn? Ie, ar y pryd, achos mae'n gan bron fysa Ryan yn medru siarad hi i'r music. Ie. Mae'r ffaith i bod ti mor wahanol wedi peri i bod yn dal y boblogaeth i ti ddiw, yn tydi?